24/7 Bahai Dingdi Pachuaw Chapter 44 Pasal ka han nei ve tamai chu ania kamumang ani mei mo ti ka ngai tu a ka han khap sak saka chuta mingkwa chial tu rin fela chu ka han en le a tui takamu hil ti sha tak hian a thosak saka kamumang chu alo ni lo nge ani chia hi ti har lau tak chuan a mel chiang takamu thei turin kalu chu ka chet sona kathlir ta wang mai amit muldum cha angreng tak hi a in me ka ti a lulul thokha tang ti po a shat thei hlia hlia lulul viau ma se ka du na a kiam pha lo mai ni lovin ana sa sau zokin ka sha tuna phei chuan ka pasal ani to le ngala a thalama hi chuan lulul le mai se ti hi ka du bur zok yal ani kan in mangaya ka thiang himna ka pasal tur tan chau ti a ka lo bon him ve char char kha ama ka pasal tan nge hian ka hlan ta boka kalom akim hlia hlia to ani min en reng hian nuam ka ti thin ti ka shil to chem kha he pa hi alo har reng to ani chiang mai ka en ulukin ka en rei boxi a engtia rei nge alo har to ang ni ka en reng lo che mun dang po ka en ve tho o meng chuang lo chuan anui hoka ka nu pui hian dot soi po athiam lo apoi lo mun dang en to lovin idu to kin min en theyang ati le a o chu alamu chak o rui maya a tha chat mel box ya a sexy rui main ka sha tho to zo kang a tlai to ka ti a ka ko nga min ron ko nge sau pa hian alama tho hun ala ni lo ti in ka o ma chuan a mai ala ron pum tak sau sawa chutin tiringot chu muchu nuam dewasin ti in ka tonglai chu min lo pot chata chuta kanu puite hian min hial acha ka ni mo min hial me lo na tur thil thadeu ti tur ka shera na ne o atile azata athil soi chuan min da ti zak thei tho kan in nei na po kar kha chuang zet ani ve to ania atong kam eng emote hian za na min da thlen thei tho kailama emni ro si ti na chu kan ei don kha ti in thil dang da chu ka zot ta a chu ei po alang lo hetia muthi anuam alo ti chuan amak thei ka ti sapa min do talla no pang chhia siamo ma se sha thiam na thui tak ka nei anu ina akal sana chang khan pang chan na tur anei kat lo apa laka apang chang thei lo en kol angai jok ani si a pang chan chak ve thin ma se a thei lo ke chau hi apang chan ve thei na chu ka ni kadwat chelom kadwat lutuk che ti in ka ko a engtin ati le chuan nangbak dwa tur ka nei lo ka pasal du tak le ka hmangai ber kha ini miawa ka ti let ve a ni thauri lawang ati le chuan idu dan le ka ti le a dwa takin min kwa le la asoi angzel chuan ka ti thil shi om ani hleinem athu ka o hian ka dwa zia kalan hir ani ve pakhat boka ani pu in ka thu a oi ve tho bok kan tho chwa me chuan dar sari lem ni som ni ani wa to khwa apota ti tur pui mo ka nei lem lo bok nen tho tai po khapui ka ti te chiam bik lo ani kan pahnih chuan ei rong kan bol duna ka sira min si se ta aron din lo le ka hnunga dingin ka kauki a akhabe aron hata achangin ka khonga le ka bianga a kop thul chutiang reng reng chuan hun a manga ma se ka soisel lo nuam ka ti ve tho tat ani heti reng hian kan dam chung zongin kan in thal helin hun kan hmang dun reng kher lawang kan in thlak hlel le zwal lai hun ala ni ve a ka soisel lawang kum hi thum a ve hun a meu chuan ani po hian a pe to kher nang honeymoon man idu em hei kan hmang lang chu ani lom ni nei chung chuan ka ti a mun danga ania ka ti ati chuan angai po ka ti lem lo mun danga kal lo po hian nuam kan ti viau tho hi mo ka ti le a i om na mun ani phot chuan khoilai mun po hi anuam ka ti ang ka kauki a akhaberun ha le pa chuan ati supa chuti ani chuan mun danga jin kher lovin kan ina hian honeymoon chu hmang mayang o ka ti a mun danga kal chuan poisa a hek ba ka che swalna a thleng thei kan filim thei na ber chu jin chwa lo mai hi ani motor kan chuan lo na chuan motor che swalna a kan thi kher lawang ti hi ka ngai dan ani I thu ve kalom kalal nu nilengin ina kan oma aizol lam atangin dor chungchang a phone call a changa apate local pui chin dan zul zuin akal pui vek tho
manager ang deuh pakhat awmin chu chuan engkim a buaipui ani mai ava phei changin a pui ve zauh bawk a tlai dar thum vela pate te inah chuan kan chowa nutei leh pate a an lo awm a Rose ero alo la hawlo nutei rem ti lo chung eirong ka bol pui leh dor dora pate leh rin fi leh ro mipa an nia an lo ti thunga Rose ron ho nuwa ero kan rita chula eitur eng emaw a ron lei ho deuh teuh bawk nen chu ei ma in kan han ei dun leh hlak kha mi ei tir dan hi a thiam ania ka hnar thei lo thin a ei tuama a tui hmel thei si a ka ei leh nge thin nang ni pahnih hi rei deuh in na yang cheu eng emaw hleka in hauh thin rima in hnial awanga lung awi lo leh tlan tih velah khan buai me lawang cheu ka pe me lo ania chu kan ei lai chuan ati sara rei deuh chauh maw kan in nei thu tiamah khan thihna in min then hma lo zawng kha kan ti bawk sia ka lo ti a thu tha ka hrilh chiah ah ngai mai ro tuna in thlak hleh reng ang hian in awm dawn lo in thlak hleh tawk lo hun alo la thleng nge yang chuti hunah chuan ka thu sawi hi sharing ang cheu ati le a ni e sharing sakang cheu ka pate pawh chuan alo ti ve a ka va ena alo nui deuh awang chuan ke pawh chu ka nui ve a ro sang pui nui me asu thu tha ka hrilh che ani hi aw chuan lo rai me asu ang se fawang lama ka pasal nei na min tin pui ka ngai dawn ania a rai thei lo aw thu pe aw deuh tak hian ati le thata ka nutei chu alo in rol tawata chutin tiringot ma ta che a rai le rai lo chu pathian thu anyang su I tong mal som lo thin e mai alo ti khawa nu fa an nei nga ringot chuan anin du na le anin thlak hlel na hi a re watang ti ka hlau pui alom an la upa em chuang lawa an man mo chu ka hlawa ani chuan atile a boy lo na tura ilo boy mai ani kha boite anin karania panei thwai po an lo du theya kapate chuan alo ti chara nia anyang ma se ani arai par pum si chuan kan in nei ve huna kan moi lo zo fek dona sin pasal ka nei ve ma chu lo in sum sham mai te u ati chuan kanui a zakhop mai alo rai ta hlau ani chuan korlian zet puk deuh in hamayanga rin felan alo ti taka chuan kan nui zo ta veka kan moi om chong te e ti in anui ring bera chuan atang thei ta a chu ei kham hnuwa chuan ro si chuan in spot hui kha ingai lom ni in hom ha in to nge yang cheu ati le peka ni don tak kan kal don nia kan kal kha to mai ti in rin fila chu ke en pheya kan kal tak zan in phei chu thla a eng lo le ngala athim khop mai ma se angai ve shim kan hunga dingin min ko a kan kut chu kan in sel bel bom siala a kut lum zet mai hi de nuam ka ti keila ka kut mor a pot thero pui mai si a alung len thak ti ro helaya kan in hu shin na khan ra tha aswa to si a ka ti sapa khati lai kha chuan ka nupui ini hi ka ring phamya lo ti in ron in pang ta a ani mo enga tingi rin lo ka lo ti pata ma se ke pu in ka ngai to ngai lem lo na in ka pasal ani ka ring vak bik chuang lo katan isang e mani ka dan zong le kan chung khur lunzia shipek tu ini a achang phei chuan nang ka nei che hi ka mu manga nyang ka ti rum thin ati le a ka benga chuan aron pop sowa chuta soizom le in ma se kaltir che kha chu katum lo bur ka du se a nang ka nei theina tur se ani phot chuan ka ti thei apyang ti zel a ka bula tir tlat che kha ka tum bur ani ati le a ama ma chon thei tur chuan ka in hera katan chuan khobela mi pasik si beri ini ka ti ta sapa ka en chhoran boka engmo thu tak deuh hian chu tiang mi pa chu alom seksi chu ni a meiche mangai ta na engkim huam ngam thri mi pa nge chu ti in a honga ko in ding ti le phian a hmoya chuan ka han popa kan chong talo a hnu da ya chuan ani thil dang dai kapa khan engtin ye inu chu alo sha dai thei ka ti ta a shat ka cha ka ni zo kala tumbe fan ani ka shibik lo min shil lawa ka zot ngam bok si lo ati supa ipa viawi mo ka ti nui hak chunga ka ti chuan na khir tak twar ipa bula kha chuan pa khan umzia anei vak lo nangma bang hian ka za em bok si a ati le a ka hmangai bur che kapa khan kan pahnia in ngai zon kha min lo phal sak ta viau se tun tin mun hi kan phak ngem ti ka ngai to a ho to ka du
arun ti suak hoka ining deuh to ani mo ka ti chuan kanin lo zia che ina ataka lantir ka du ani ka beng bul che taron kun hiamin ati supa ka beng po chu athok khum lum ham thei hial oli boss indan na ka emi alawania ma se kalarai chuang me lo abula ka soi chuak lo na in ka ngai that lo a hlawaniang pathianin hun alati lawaniang ati ve mai thina nuam lo ka ti lek lek zok hialani kan khwa a pui khat chu ka han zin le to a kan zin chuan khwa alo lum le viau to maya shiom ati viawang ti ka hlau khop mai kan cham chung chuan choi min som tu po an om ve niala alom om khop mai kan in nei don ti an sha ta changa min soi chi char tu pimani kha adam thalawa a chaw thut thin ni om takani aizol lama phur phei ngai ang hial dewin an lo soi boka kan ve ang chu ti ro ti in ma zoli te in a chaw kan ei kham kan thut kho man lai chuan rin fila chu corona ni zan khan kanu po alenga arun ho har lutuk lo heng he amu hil thei ni om takani a thalom alo ti maya mani solna chu lo da tha ila pimani hian in mu chwa nan mang se ka tingot mai mishing sem that nan khudur angai an ti thin po hi hei hi ani nge yang ma zoli chuan alo ti sapa adik na chena om ve lom atong ve thei de weti ani me lom ni chutin aswal shan viau hei nem anui na lo ti chuan swal ve e a aril ru po aswal lom ke chu ka za der lo do ti shat lu tu ka soi po hian dot ani zia ka soi khum me azel aya upani in nu terwal zet ma ni se in nei do na athil soi du dan ati lai mek chuan kalauti top bata mazwal han in siamla leng ve ang u tam lo le mang ang te in len pui hian len pui te tan athaman thak du ania chini ke ji khat min lo puk ti ri bokla kalauti pata kapa dam lo atang khan in len pui tel kapa dam lo atang khan in len pui tel lo thaman thak zia ka shi chiang to viau ani athil soi tur ero khachurin fela hian shibe lo se ka du baka hun kal to ania soi chwa kha atul ber lem lo sot na anei lo bok leng po an lo om ve a ma se upalam deuh an lo ni lo ti ve ma se an tong ring viau lo beng cheng angai thei lo ani mai thei a fanu no pangbar chuan thingpui min lo pe vat rewa in leng dang te hne na chuan pimani din hmun chuma zoli chuan a han zo dru sara nichin deuh khan amu hil arun har hnuwa a chawle deuh ani ome aizola chuan engtika nge pheipui an tum om deuh le kapu ti in pusiam liana an then om hnai vai tak chu ka zot zawa motor hire top hi chu a choi sang don sia rem chang an mel ve deuh ni omani lunglei lama an in entir na lama an in siang ve nual to box sia anat na tak an hri chuak thei mai box si lawa ati du a ti tak thei po ani shan lo kan thu deuh tlok ani mai ma zoli miron bek bor le zoka chuti ni lo phei se chuan a re ngotang zana mutura khuma kalon chuan khuma thu in a en ngai alo en runa eng emongai to muk deuh nei a ang kwa po min lo kwa me alawanya eng thilin nge ingai to na ti buaya ti in ka kwa masa ta zoka minron en halin zan ina kan le na dam lo kha ka ngai to tlat aizol kan phei ve le phul phei ve ila turo motor chuan phei man an soi lo tur po an tan chuan sum safe na thatak ani theyanga baka kan motora chuan midang mit mei ven angai lawanga shiom tivak lawin an thleng theyang ti kalo ngai to a ati supa kapasal hi miswala ni lo ka ti to kha aril ru po hi a tha sin iti dan ani mai kapumpui thlap che ti in a khabe a chuan ka fo sak zawa fo hi a phulia hle ani apa te tan khan a shiom du don e mai arang thei ang bera phei tumila lungle ya kan chukle lok thanin kanu emo taite a emo lengin thil omja phashi se tiro ani puin an hial ka ring me alo atile a kanu hi a ko she thei sin a ko she lutuk hi a ko nge na turin kanu bula thil lam turin ka tir thin hial chuti chung po chuan a ko ri kala she me alo ma se tu na khan kanu ati ve ta tlat mi felpa ka pasal ini hi chu pathian hena lom thu om hol de se ka ti chuak angai to ang hi ka lo ngai to pha hau theinem a chala ka chal zoite aron tau tir zau pa hian i thatna hian min met chor hne emani meichia enga ma ngai to lo kha
hmeichhe hmanga in ro pui zia leh hlut zia min hmuh tira thir hip thei ang mai in min hip bet tlata mi te soisel leh thin hrik kha mi ang pa ngaiah min chhuah boka ati duah phulo viau mai la isoi ani awangin ka ring thlap chuan ka lawm bawk imi zedu omzet thup tlat ni a I in hriat kha ka hmuruk hiawa lawm noi sak chung hian ka ti a mi zedu om ati sup phota chuta chutiang ka lo nei ani ngai chuan mi ze tha chung suang nei mi in mi swal ber thil ruk ching gel tan shat ti a an soi po a thatna lai hmuh sak tum tlat mi nupuya ka nei si a chutiang mi zedu om nei ngei tum chuan ka bei zelang ati vele a lungleya kan chuk thlale a kanu po in pimani te chu alo be fel to a aizola kan pheirualin an phei ve don ani kan kholama kan tlan kwal don ti na ani chu kalkonga kan tlan chaklawa anuam thei tur ang berin kan chuan tir bok din adu huna in thlashung lo turin rin fela chuan a hril thlapa a fanu te ber khan a kalpuya atong tamlem lo na in a fel reuh khop anula ve to a an una wa le kha azir sang ve ber hoizau ve ber ani boka an tir ni in ka ring anui ve sak sakna in a thole hak thin arilru a ha viawani ka ring irilru ti ha me asu engkima ka bai pui vekang se u damna hi a hlu berania rin fila chuan ati sau sawa ni e rilru ha na tura omnya lo damdo ina admit in ni lo po in kan ina in hatanga kan ina tangin engkim kan bai pui vek donia ti in kalo tong thaman ve boka kan tan man awangin kan thleng har ta phiana kan thlen chuan kan ina kan lut pota thingpui kan in hnuwa erong bol ka ngai awangin kei chu ka chuak ve thei ta lo rin filan atan chwa pui le ngala ka ngai twa lo engkim ati fel pui vek theyang ti ka hriani aron ho tlai deuh hlek ama chau ani awangin an lo admit ani ka ring hal bok I ha em iril atram to om mange kalau ti fata iril lo tram to so ngot lo mo ka in tlo so kanga kan edonia o ati a so kan in eisan ngai lawa kalau e big lawang ti chu a hre chiang ve ngang ani so ela in thil om dan chu zo ngai lovin a soi ngala engkim fel taka ati pui thei chu ka chuang tak zetani iwa fel tak o kan khomak pa fel ber le mel thaber in siang ka ti chuan anui hoka anei tunu in azir emalom alo ti fiam thove a ka ti fiam lo o I fel bera I mel thaber bok midang chu an lo fel ani po in an mel a thatil ve tlat lawa ka ti le a mi ti phurdan hi thiam viau su o ati thlaka ka bol chi emo iti ani mo ka pasal hi ka bol phal hei nem se thudik takalom ka soi I fel ber war zet hian ka ti le a ka tlom so khatam dewin ei ro le ati tadaya so hi ka ei tam lo thin khopa ei tlem min ti thei lutuka ei tam turin min hril fawani thau deuh hlek turin min du ani mo ka ti le a nilo chak deuh I mamo alom fa kan nei huna phei chuan fa nei tur chuan kan pahnih a tran lak angai boka ati a zana chuan motor kan chuan thui wang aniang kan mu hma in ka mut atui khop mai min ron ko a ka chala aron fo po ka hriai ruai sau ani atuk lama chuan uluk ve deuh taka in chein in hme min ti ang rong nei kor ka ha a ma se achunga korban ton dang ka hale a dorkal hma in pimani chu kan nu pa in kan tlo a athi sente te sin a result a that thu chu a fanu lom te chuan min lo hrila pimani po alo har tha ni zan lama po bai lovin an lo mu tha thei boka min hmu ve le chuan lom thu alo soi ngal mol mol mai damdoi le ngai le thil tul churin fila chuan lom te chu a zota ani po chuan a lei to damdoi te chu hmu in ala lei lo damdoi in jana le kha ero churin fila chuan alak chaka a chhuaka reivak lo hnuah chuan a damdoi le king chuan aron lut le thwaya reivak lo hnuah chuan kan chhuah san ta a thil thu le poimo a om chuan lom te hnena chuan min phone mai turin ka hrila phone number chu kan in pe ngal boka nupui fel tak hi chu ivani em ti in min fak ve nge ya pasal fel tak ini zok kaloti a karil ru ero a hlim awangin anui var thung dor kan thlen don chuan engtika nge ka pa thlan kan tlo theyang ti in ka zota iti hun ani mai engati nge idu chuan chonhulama po hian kan tlo manang chu ti in miron en zawa pangpar kala leisi lawa kaloti a
pangpara ngai hleinem ingai to na le ingai sakna kha a hluber alo ti thunga kutlong ringotin kapa ka hmudu hleinem ka ti tlat thunga kan leidonia alo ti chuan nui sen sen chung hian ke ena mi felpa ka hmangai che ka ti sapa ka hmangai na sadai jok che ni tin darkar tin minute tin le second tina kalungphu po hi itan ve ka phu ati du a motor adin tir nu a po chuan chuk tamai lo chuan keipo kathisen luang zong zong hi itan vek an luang ka ti let ve a lum deuh ka ti awangin ka kor hak chung jok chu ka hli boka minron en wang wanga chuta ron on phein i kor hak ne na ilan du om zia kha ina tan hole ngal hialania ka du ni aron ti supa kan story te hi ngai nom mi itia story dang ngai nom tak tak i ngai thak zel du chuan kan channel hi minlo subscribe sakla notification kha on ngal bokla athar kan da apyangin i mungal zung zung theyang (24/7) by Dingdi Pachuaw. Last chapter. Hey, last chapter kan no thleng le tereng maya. He story ka chher chung zonga minlo ngai thak sak tu te zong zong in chunga lom thu ka soya. Ke story chher ve mai comment hu tak tak min pe a phurna na se tak min siam sak thina wangin in chunga hian thinlung takin lom thu ka soya. Hemin zo a ka story chher le turte min lo ngai thak zel turin min lo ngai thak sak zel turin in khongai na karon nge na ka som bok cheu ani chuan like button min me sak zel turin ka ngen chewa subscriber min lo zon pui zel turin in zawain ka som le vek chewa in chunga kalom em ani chhar tranang aizola kan la om rei lo te lul nen pahminga te chuan chu eya voi ni lai min som le man to anni hi chungte kan nei ve chun anni awang le rin felata nu le pa angchia anni awangin keipo in kangai na tak zet an fel box si thu thatin reng min shrilin min zil boka nupa omdan tur le in ngai sakton a trol zia le nupa in kara thil zep nei a that lo zia te chu min shril dap thin pimani po anat na dik tak an hri chuak to a damdoya e thabok nen a zia viau to ani anni po in aizola chungte an nei lem lawa rin felanen kan zuta a ei thei tur eng emo kan ken sak pawa karem chan lo poin ama in a han kan zok zoka lomdei phei chu kan laka a in thlashung lu tuk to tlat in thlashun na tur a om lo kan lo om rem chang hlawa in tan po van nei na ani ve mai rin fela chuan atimaya kan ho hnuwa e rong ka bol lain lomdei chuan miron phona usang boy in chunga hian lom thu soidan po ka thiam lo kanu in chung chang a soidan zong zong kha in she ve vek om si a chuti chung chuan min huat na emo thinrim na emo lan tir me lawin kan mang an ber lai po in min la tran pui du ania ka zaka kalom box si pathianin ale tam takin mal som na in avur mol ang cheu ti hi ka tung trai na ani aron ti keu rewa kan lome o lomte pathianin mal min soma nangni ngei po tran pui thei turin mal min soma alom om lama ngayang kative a usang boy kanu po alom ngangani a soi reng mai chewa athil swalti man hmu tir lawa thatna zoka inrul le tawang hian aril ru po adang lam nge yin ka ringa in nundan atang hian ring tu dik tak nun ka hmu a kalom tak zet ani kan chunga in thil ti hi engtika ma kan the ngil to ngai lawang aron ti le a in nundan atang hian ring tu dik tak nun ka hmu a kalom tak zet ani kan chunga in thil ti hi engtika ma kan the ngil to ngai lawang aron ti le a lomte hi thil soi chuan ka ngai to na article thui khop mai ani te hi akum ala thlem ang ain aril ru apui thling dai mai a u te karwal puile u deuh te ai pu in apui thling zokin ka ringta athil soidan le aril ru su khlek shim po hi apui thling reuh tlat keini nu pa ve mai chu tianga min lo mu tha chu kalom tak zet bok nia ke ngei po karin dan ain rin fela hian angai saka kan khomi an ni wanga ni ngei ka ring achung chang pi manin a soidan kha she ve ta se hetiang hian a tran pui tho angem le zanria kan ei lai chuan min en le vung thina eng thil nge mo a hriat ni min en vung hi chu a hrat khopa min thlak hlel wanga ka ngai mai thin hi thati ro en ha hian
Ika tingi ka chat lawang ti in ka zot let pata. Eng tiklai puin I thareng takalom atile maya. Min fak na bang chuan kanui saka chuta. Lom te in min ron bia a lom thu aron soya katita a. Ifel ema lom alo ti sup thunga. Enga ti mo engi ka fel na nang mani ka katifata. Ifel kan inay mathil ngay to amayro alo tile maya. Min soy na ka alo shebe emni engtin nge asyatang tu in nge shil. Ka oi siya alo engtin ma asyatay lau magtiru de uyan ke ena. Engi kan inay mathil min shilve may la di in akya suan kapatlo sak zawa. Ngay to alo mayro ifel na le chat na in min hewang animay alo tile tata. Kasyat tiam thay turin soy ve may la katinang na nga. Mi fel nu ka initlat maya soy swag du top nang ti inataw tadaya. Hepa hiyan asya ve siyang ani. Khoya jangin niya mo alo siyat ni. Kachung tisuan an shil doon lau siyang may siya. Ma zwalin alo shil pekem ni. Ani takhi tsuo at jo lau thay mange. Soy kama zuan thay ay pa in TV kan en may maya. Zanjin thar a en pa a. Kay ero zuan ma zwali ka bateksa. Rin fela alo shil tot vangin ka haw doon bok. Ma se aron chang na sa. Eng ma ka shil lau. Enga nge ka shil ngutang le. Tilkal to ani baka thay ngil day do na kalayin. Eng tin emo antile tsewe emni aron ti. Ma zwalin he na chang zuan asyilawani hi. Tun he na changin nge ni taang. Ka ngay to atut abang zuan siya tsua kadu. Abul tse ta chut ngay pa zuan. Du tak. Tilkalaw zo tse o katisa pa. Du tak. Tisupin aron in herngal puta. In ngay zet zuan kan in endun taran may. Nitsina in na matil songsang iti ka inge ni tu inge shil siya katita a. Min en wang nuwa zuan kasam kabingaron ze pa zuan. Bo in sunhukan pimanin min shilani. Kabula zuan engma isoy du mi alawa. Kasyad mi alawin ril runat na le soy siyat na tinreng ilaw tuwa reng siya. Ati supa. Asyil tsemo. Mak katilutuk ringot. Eng ril rupu in nge alaw shil le. Eng kim min shil vek. Hun kal to ma ni se nang ma sawa ilaw tuwar ka kakungay lutuk se. Tisupin akut panhisuan ka bek tontona arunduma. Katiang kazu thay ngil vekang. Ka thay ngil to alom kalaw tisapa. Mi fel nu. Nang ang mi fel nu puya kanay se hisu mi papa neighbor kalaw ni etiro. Kanun tlak kleng. Amoy su ka hupsak tabata. Kalome. Patianin nang pasalata na min pehi kalom ngoy. Mi fel tak. Min mangay tule ka mangay inisiya. Katilet we a. Mudna zuan min kwa naban kamsung zuan. Tita dahila. Kanu nang maasing tu tse ka mule tala ila siya angem ti in ka zot sina. Siya ang maase kasyakher lawang ati supa. Atil soy omzadu kaman rang lutuk. Anu zu ala syenge yang maase siya angin a omdu kher lawang ti na ani. Siya ang maase kasyakher lawang ati supa. Atil soy omzadu kaman rang lutuk. Anu zu ala syenge yang maase siya angin a omdu kher lawang ti na ani. A omrua kang chul sakpa chuan. Kasyatiame. Nang maasing tu si ani wang shim po in muwe chin kachakot may. Numel chatak ani don boksi a. Katisapa. Mel chama se a mela chatay law atile a. Ila horeng ani tiro ti in kako a. Min sandu law na chuan alawat siya min shil siyang kopin kasya. Ariluhi alulul ve boksi a. Katiam law shan chuang law. Ator ang le asying nun law paltlang to zong ka kapaltlang betlat silaba. Ngay damla hoto su. Ti tiampo omzia a omlawang. Ama ero chu kapui vew chu angay ni in kasya. Mishing tin lunga huat na omreng zong. Apoy tak lawang po ti chin maila. Ka huat na bukwa reng kan. Timlung chalaya ram alaw zaw lek thaytlat. Alaw ani. Huat na pai turin kadu law bok. Pimani tinu fa chu anin khasung to de ungeni. Damdo in atanga answa nuwa chuan sumo in an ho pheita dai. Diktak chuan an mani wangin aizola po kan omrei pha ve dewa. Nidanga kan kal chuan in hi thumba kan cham ngai law. Ma se a chavek maye. Kan kuwa kan zin le huna kan la to ve le angsu. Karai. Rai law tes na chu ka en rana. Ka in ring hel rude ulek to reng ani.
phur thakur deuh dar darin ka en siang tha le a mahse rian lang chu angai reng rin fela chu alom ve ngotang badroom atang chuan ka chuak ta vata ro asur chuan ban zai rel lo mahse karil ru hlimna awang chuan rimoi tak ni mai in ka hritor hial pona vatlan chu ava aw vak vak hial ania ka du ni kan in nei na arei ve to a indang hau si lovin kalarai mai thei si lo min hnem thin mahse hri om ka ti ru viau to ani hi mahse tuna chuan zan in tlai chu surprise te ang achom he du zong hlir ka siama ka thei topin ka siam uluk bok tui takin por takin cho ase ai khama chanchin hlim om hi ka hril bokang ina aron du chuan ro po abang to a parcel lian vak lo hi aron khai lut boka itluang mo irila tram to em kalo ti pata tluang me ulo dora boina a om deuh le ngala ati chuan ka khongai ro nup nu pasin azia lo hle mai ma se har sa tak ani lo ka be sei kalo ti a parcel khai chu kalo bana ngai to ve du su a fel thwayang ti in parcel chu min pelo chuan do kana chuan hatin a hong ta ngala chini chile chungkhur mamo eng emo ani hlom alak chu apyang chu lo la in ada na tura kalo da zela I in bol do nem tuilum po a oma katile a nakina mudona le nga kan nei lo chuan cho eng hal mai ka du boina engma ka eilowa ati chuan kalo chek tlaka ti to me asu I taksa kha ngai to ma support tur o ril tramin om to me asu karem ti me alawania kati hlak thlaka in me re ulutuk so ei tura do kan kil dun chuan wow ka du chi hlir ava tui don em ti anui chung hian minon ena ei chu ro iril tram kha chuan ka swa chwa ho hi chu ei zo vek tur o choi khama eng emotional tur chi ka nei ania kalo ti a I thu bera lo mi fel nu ati phota minon en thale in englam nge min shil tur chu ati le a ei zo vek phot ro kalo ti thunga mi fel nu chu ba pakar thiam lo tak ti in anui hoka chu ei khama kan chu ei na min ti fel pui vek nu po a kal soi lo awang chuan kal sun lovin kabula a zela min shil to la ti tak se ta mit taka en chung chuan tu ma shil me lo turi min tiam phot ro ka ti phota eng thil nge ni thil pui ti em ni lo a thei lo han soi phot te min ti thau thong ru deuh tlatania ati nok noka ka in sum sham shamani min tiam phot ro ka ti le ri ka ngei thiam mai mai sin min ti thau thong lo te min shil la a lo te thunga angai chu a that mel te siam to lo ani ka en le wangwang nuwa chuan zoi saphian karai ka ti ta sapa si chang lovin mit po khap hau lo chuan min en ringota a thil sha chuan a thong viau ani ma na karai ka ti chu ilom lovem ni ka ti le chuan rang zeta minon pom kang lopin tak mo lalpa kalom tak zetani kalom soizom lo chuan ka oma chuan a mai chu a phum ta tlata somhalam khan ka shebe che a surprise che ka du awangin phone a po ka ron shil do lo chi ani kha ilom ve don ti ka sherenga ka ti sapa atak sakhur deuh data chuan a tap emo ka ti hial a tra ero chu ka ring che ngam si lo ani ang mi pa hi chu an tap mai lawang ti hi ka hri si a kalome o famin pe ka pangin aron hoi chwa hnuwa chuan amit tui ata ani ti ka hri ta chia ni china a khur deuh dat po kha a tra wang alo ni sia hi ka hmangai du tuk se ti in min fop wanga amit tui tlak na awang chuan amit bulwel chu a hnong chap thei nge a kan in thla hnu chuan duat takin amit tui pher ve nyai chu ka shuk saka ka mi pa hmangai ber mai chu ka rai ve ta ka wangin alom lu tuka amit tui hial atla ania a him om ti ro naute kan pahni a fa nge kan han pai ve ta nia him wang anui sang hian ka han ti a lom om lu tuk chanchin ro pui takani min ti hlimzia hi ishi phak lo zawkang ka chal fop zau chung chuan ati a mutna ka pum chu achul hau renga min chet pui tum om po in a om lo rosi pasal nei na poi din pui thei don talo ani hi ati supa engati mo thale mai ania ka pum ala par don hei nem kalo ti a arem lawang kortai ti ha ka ngayanga phei khok sang ne ni lo din pui lo mai ro naute ina twar pha ang ati ta tat mai
Tuar pha do nim ni ala in siam ka ti lai chuan min ron fop zawa ka tong po atop chat bok keima in ka shil mayang a she thiam ve lu tukang che ati le tata ka hnyal som du ri lo angai danang hi zom ri phot mayang karai lom nan le pathian hne na lom thu soina ni pa fomin ina thenrual ani te som khomin roi ang reng deuh kan ba saya atlang walaya akom thin zantin deuh tho athim hnuaya azui thin te po kha som vek anni po chuan an nun hui chu an local san be hlum nol to a pahnih khat ero chuan an la thla thei bik lo anni zong zungol ve dik tak anni to a in lama in tur leina tur po rin fela chuan a pe hial ani chu mai alani lo edik en kol na hmun sang sanga tam lu tuk lovin poisa a pe bok nia a chan kom thin te kha edik le mi te thin ship kha anni hlom nol mai si a aril ru a athar le thin ve bok aniang thachuak turin adu sak ve hlom em asin rosi chukalin pui ta tho arem ti lo viau na in rosi chuan doctor abyak tir thlapa doctorin kanau paitan a hlo lo thu a shil hnuah po pheikhawk sang chu ala phal thei chuang lo ka tluk pal a hlau tat tlem te chawa sang hlek tak tak ka bun ta ringot ani thamana po aron in lanal khop mai rosi chuan hme sha tanga boka in nei in khoma po an tam khop mai aza thlak ve lek lek an in nei dan hi ka du pui dan le rem zong chu ani hau lo chi swal dunin fa hial apai to ani kha ma se anin puang chuang bok si lawa khalai kara lo in rol kha chu ka du bik chuang lo pathian chu aza ka ti thlot phuba ron la lovin ngai dam rul te se rin felan min vil reng ka thu palang ti a hlawaniang ka thata a lo shim bok ka bodyguard rin lutuk ani mai karai alan chian hnuah phei chuan min dot hlum lo chawani ina a ve phei chuan chet a phal me alawa ka ei du zong le ka ei cha ka piang a lei zel bok damdoi ni se a tha a leya naute shi sel tak nei tur chuan anu a shi se langai ati tata ati dik bok si nen ka ei chun ani ber ka pumpwal ngeng chuan a beng ado a changin a fopa a be boka nui ati za thinin ati hlim om phian bok tu dang kan ngai lem lo kanu po in minon tlo ve fo ka zin chua a phal meu si lawa kanu in a tor pha ta dewani motor ka chuan rem ti lo miau hekle min ngai to wang ani ti sha in ka hnyal du bik lo ani fa po kan nei ve che to sia tuna hian nangma hring tunu kha mule ta thut ta angla ila ho renga ngem ti in ka zau zau ani la chuan ka zo apiangin kan fa lo piang to sha ta thil thalo soi ka du lo alo ngai thave reng do na sin ati zia a mel thadon si lo chok thwai se ka tingot mai ka duat na stone box si ti in ka pum chu a chula naute boite lo chok thwai ro a pa le anu hian kan nga khlel to te chi ania ipa hian ka duat don lu tuk che thadewin anu te na vak lawin lo pian itum don nia ti in ka pum chu nga naute chu a bezui sia bok thale le peka ka nei dona apuan tur le amamo tura po kan in ba sai thaviau to ani aizol lama dor chungchang le in ba tur chungchanga thil soifel tur a oma wangin arem tivak lo chungchuan kan in phul pheya motor po akhal chak lo khop mai min dim le lutuk chuan kanui ati za zo kan in hnuai lo tu te an chu awangin lo tur du midangin miron bedona chua arem chan lo awangin ani po chu kabula athu ve renga ka ke bung de ul chu min he sak nau nawa motor ka chuan wang ani pakhata ka chuan lo kha chuan awung manglo kongkhar aron rikar kara minron betu tur te an ni ngei to ang chu lo lu ro u ti in ka lo chhon pata nutling ve to tak mel chelo deuh le afa pa ni ngei tur hi an ron luta an mel en pu in na an thokna sa ang ti a sha thiam the ruak mai lo thuru in lo tur chungchang wang ron kal tur kha in niang chu ti ro ti in ka lo be sok soka thutna a thu tamai lo chuan chunu chuan rin fela chu a en thlok rin fela la in chu ti tho semap lo le mit kha blek lovin ania a en ni du tak zoi deuh tak khian ka ti sa a kanu ati chuak supa ti khan 24/7 story chu alo top ta a alak lo in tm ma se he story hi hlimna in a top kan ti lo thei lawa ngai thatu zong te in real rem zong ani angem ti chu ka shelawa ama ero chu lom takamin lo ngai thak sak thina wangin
inchunga thinlung takin lom thu ka soya kan story te minlo ngai thlak sak zel ula abik takin ka chhar phei chu minlo ngai thlak sak zel turin ka som ngoi sewa kan channel te minlo share sak ula subscriber minlo zon pui zel turin in khongai na karon nge na he story tan bi ka suan kan in mang tha phot angai ta ani in zawain bye bye vek ule kan story te hi ngai nom mi itia story dang ngai nom tak tak i ngai thlak zel du chuan kan channel hi minlo subscribe sakla notification ka on ngal bukla athar kan da apyangin i munga zung zung theyang